Аз фу аргдар аьлча, тахан ер, ма аллара, вайна массара, вайна массанена, дий хьона, хала долаш, дий хьона, хӀама да ер хьатӀакхаьчар. Тахан, дий хьона, умо дола хӀама дог ца лазаш, умо дола хӀама орцагӀ ца ваьлча саг, дий хьона, сага, дий хьона, ший-ший мах ба аьнна хетац сона, умо дола хӀама. Ше вар, ший аьттонца, ший болаш бола аьттонца, дий хьона, наха бӀарга ца хьежаш, ший долаш дола хӀама, дий хьона, саг дехьа веза, ший низ кхоачаш долаш дола хӀама. Бусалба нах ма дий вай, иншааллахӀ, дий хьона, Дала мукъалахь, дий хьона. Тахан санна кхы дӀа а, дий хьона, кхы дӀахо дӀа а, дий хьона, тхоай низ кхоачаш долаш дола моттиг, тхоай низ кхоачаш долаш дола хӀама укх гӀулакха, кхыча гӀулакха, тхо, дий хьона, бусалба нахаца да, тхоай къаманца да, иншааллахӀ. Цу кегийча наха даьга-наьнага а дар оаха, дий хьона. Шоана санна чӀоагӀа хала деце, шугара хьал, масала, тхо довзаш да шоана, шоана мел хала да из, тхо шуца да шоана, шо санна, дий хьона, хала хеташ а, цу хӀамах дог лазаш а, цу хӀамах гӀайгӀа еш а, иштта моттиг я тха, иншааллахӀ, дий хьона. ДуӀа деш а, вешта, дий хьона, тхоашта могар деш а, хӀанз а да, тӀехьа тӀайоагӀача хана хургда, иншааллахӀ. АллахӀ Дала ший могаш-маьрша болаш, вайга, шоайра даьх-наьнах хьатӀаволалба, Веза Воккхача АллахӀо паргӀата боахалба, Веза Воккхача АллахӀо мукъа боахалба. Амин. Цу балех. Из дар аз кхы ала хӀама дац, Дала барт цхьа болба вай. Амин. Ассаламу Ӏалайкум. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хьажал, тахан тхо гулделар, е бахьан ер да, е дӀалийцар, дий хьона, Мисаре паччахьалкхе дӀалийцар, дий хьона, е кегий нах ба. Ераш боацаш кхы а ба дӀалийца, нохчашкахьара, кхычахьара. Цхьабараш хьахийцаб, бисараш ераш ба. Тахан е дӀалаьцар бахьан дац ховш. Ераш баха моттиг яц. Дала Ӏохалла, дий хьона, ахьан хьаеш обвинени яц. Иштта байна дӀабаьнна ба кегий нах. Тахан российски паччахьалкхе, российски гражданаш бола нах ба ераш. Ераш хьабеш бувцаш саг вац. Цудухьа укхаза Египте консульство я, посольство. Укхаза гулденна, дий хьона, ахьан кӀезига латкъам бе болаш гулденна, укхаза вайнах кегий нах ба, дий, вайнах боацараш ба укхаза хьабаьхка. ГӀалгӀай, нохчий ба, сели ба, цхьабараш ба, дий хьона, бусалба нах, шоай дог лазаш ба нах хьабаьхка. КӀезига, дий хьона, ахьан латкъам бе болаш, е нах мичаб. КӀезига ераш яздаь плакаташ да, дий хьона, транспаранташ я. Иштта, дий хьона, е боха моттиг я оаха. ХӀана аьлча, ай, хӀама дӀа ца аьлча, дий хьона, далацар. Эггара кӀезига дар, вай де вӀаштӀехьадар фуд, ахьарга дӀаалар да вай, дий хьона. Тхо яхаш хӀама хац, е нах мичаб ма ахьарга яхаш хӀама дац. Ераш ахар цхьа харц хӀама даь дале, ахар, дий хьона, Ӏаьдала духьал хӀама даь дале, де йиш йоацаш хӀама даь дале, ахар даьр, дий хьона, ахар хьаала деза, дий хьона. Е суд дале, суд де еза, дий хьона, кхел яле, кхел е еза. Е тӀом болаш, дий хьона, мохк ма бацар из, дий хьона, из Мисаре бар. Иштта нах да, саг дӀавоалаш хилац, дий хьона. ТӀема юкъе да, иштта саг дӀавоалац, дий хьона. ТӀема юкъе суд де, дий хьона. Саг вувш хилча, расстрел еш хилча, суд объявить де, дий хьона, саг, дий хьона, вувш хилча. Ераш, дий хьона, Дала Ӏохалла хӀама гунахь доацаш дӀалаьца нах ба. Ер, дий хьона, ер ийрча хӀама да чӀоагӀа. Дала ший, дий хьона, маьрша цӀенах тохалба уж, Везан Дала. АллахӀ ший ераш бусалба бараш Дала ший хьамукъ боахалба дӀа мел ийцараш. Иштта боха моттиг я вай. Аз, вежарий, цхьа ши дош аргдар аз сайгара. Хьажал, аьттув болчо, паччахь вар, депутат вар, ший кӀезига возможность йолчун убежище гӀо де, га даккха, ахар даьй-наьной дегамаш кӀезига гӀоздаккха, новкъостал де йиш йолчо кӀезига новкъостал де хьажа, телефон тоха возможность йолчо телефон тоха, письмо язде возможность йолчо письмо язде, кӀезига убежище хьажа, ераш кегий нах ба, ераш 20 шу даьнна, 30 шу даьнна, ераш мича бахаб ца ховш, байна дӀабаьнна ба кегий нах. Ераш дӀа гаьна паччахь ба ераш, ба, бусалба паччахь яле, чӀоагӀа къиза паччахь я из, е лаьцачарна. КӀезига де возможность йолчарна, кӀезига да связь йолчарна, вежарий, Даьла шуга да, бисмиллахӀ, убежище хьажа, укх даьга-наьна ахар, къа ма дий ахар. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай укхаза аьннача тайпара, вежарий, Ӏакъ безам бар са, вай вӀашагӀкхетар да, цу кегий наха, цхьа шоаш боацилга дӀахайта, цу паччахьал, Египет паччахьал, я харц, я Организация Объединённых Наций, цар цу конвенци принять даь, резолюци 217 яхаш, 217 резолюци, 9-й статья, цу 9-й статья яздаьд, Саг дӀалаца, вӀалла бахьан доацаш, вӀалла бокъо яц, тӀаккха из цу ООН кхарийда деш я из паччахьалкхе Египет. ТӀаккха цар яр тахан нарушени. Из нарушени тахан дӀахьокхе, мировое сообщество ховргдолаш, из харц ба. ВӀалла бахьан доацаш кегий нах дӀалувцар. Уж дӀалийца кегий нах, тахан ер мероприяти царна сацаргдоацар дӀахьокх аьнна йоахкаш да тхо. ТӀехьа мел йола правозащитни организацеш каьхаташ яздергда, немций Ӏаьдала, английски Ӏаьдала, из правозащитни организаци я из болх хьабеш, цар обязанность я из цу наха тӀехьабалбе. Царга болх хьабайта хьожаргда тхо, укхаза кегий нах хьаькъал долаш ба, яхь йолаш ба, шоай тахан дӀахьожабаь никъ дӀабахьа нийса ховш ба. Цудухьа Дала мукъале, цу дай сагота болга хов тхона, тхо сагота ховш, дай мел сагота ба цу кегий нах. Цу гӀулакха Дала мукъале, дий хьона, оаха иштта бутаргба аьнна, бутаргбац, тӀехьа из никъ дӀахьоргба оаха, Дала мукъале. Дала аьттув боаккхалба вайна, Дала. Амин. Кегий нах Дала мукъа боаккхалба. Амин, амин, амин. Могаш маьрша болаш, цӀенах тохалба кегий нах. Амин, амин. Дала аьттув боаккхалба, укхаза хьа мел велча зерат Дала къоабал долда. Дала маьлех долда, вежарий. Амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.